ting ting, yuh know. Oh, di rain a go fall right here. Sun deh, yuh know. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Rastafari Baja, motivational speaker. Who dis, Blicker? Yeah, man, you know. Mighty Princess. Yeah, yeah, yeah. Love how yuh deal with youth dem, yuh know, come back and get out to di community, 'cause so respect, yuh know. Yeah, mek dem know. Yeah, mi love yuh come back and give back to di community weh him come from. Just give back something. Nobody a talk bout it, man. Yuh do a lot fi people, boy. Man, tell yuh di truth. True, true. God bless. Nuff man come, boy, and come back and do dat, yuh know. Come muggle. Big spliff and Guinness. Real, real, real. Real talk. Come give di whole people. Yeah. Need dem to come give. Yeah, real talk. If someone come from lost and forgotten. If someone come from Mister Positive. Yeah. And di truth, when mi see mi a talk. Yeah. Dis youth a go over, youth and go over, go and come back and come do something for di community. Nuff people in need a certain help, dem want to tell di truth. Yeah. Give back to di community weh yuh come from. Nuff man nah do dat. Try to get dem money. Nuff, yeah. Like a money pan dem and di whole people. Dem nuh come fi build. People in need a roof over dem head. A good youth, man live long, like a blessing. God nah forget him. Yeah, man, I love him, man. I know how yuh grow, yuh know. Come more bigger, yuh know. So, man, one blick. Now go over check mi. Yeah, yuh want yuh fool, yeah. Yo, yuh nah hear mi, mi a hear yuh. Why yuh ignore my ear? Nah, man, what I'm saying, that's the first time already. Yuh go on, so. Yeah. No, but I love this youth yuh do fi di community. Yeah. Good. Nuff man go and find and come back and do nothing at all. Buy big gun and shit, yeah. And buy Guinness as well. Yeah. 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 Good life. Yeah, man. Yeah, yuh know, yuh have to circle minister, yuh know. Yeah. Hope him nah live out deh today, yuh know. Yuh know, mix it. Yeah. And I'm gonna live as a different thing. Chicken and fish. Chicken and fish. Carl. Oh, Carl. Really, yes, my brother. Give a prayer. Yeah, love you. Keep doing it. God have a bless you. Yes, sir. Yeah, man. Bless you already, yuh know. Yeah, man. God love you, yo. Respect weh yuh do. True, true. Remember weh yuh come from. Yeah. Yeah. Yuh don't turn yuh back on di people dem, boy. Yeah, for real. Love dat. Keep it up. Good life. Good life. Big up yuhself, man. Yeah. All right. Carl, yeah, yeah. Carl pon di cutting board. Yeah, man. I cut two piece. Watch yuh grab inna yuh pocket, yuh know. Yeah. I don't know, I said, sure. Get di place up and running. I cut di grab inna yuh pocket, yuh know. Full time. Yuh see it? Cutting board. Yeah. Yeah. Get di work done. Diamond. Listening one. Di motivational speaker. Yeah. People dem seh your words, yuh know. Yeah. Set dem mind alight, yuh know. Yeah, man. Man seh, listen to yuh talk, yuh know. Yeah, we deh a go and put in di work, yuh know. Keep di journey alive, yuh know. Sure. Yuh know, dis life, yuh know, we haffi preserve it going to di other life. Yeah, for real. So, we haffi do what we haffi do. Yeah. As di bredda just seh, man, dem man a go come down. Dem only come to lift di skirt. Yeah. Dem nuh come fi build and look out fi di people in need. Yeah. Dem come and dem muggle and dem hype and dem drive around and hype and youth dem, dem and dem group. We move together. Dem come to give back. Most a di man dem up deh hard, man, wah send down shot. Yeah. Send down gun. Yeah. Cause division. Yeah. Yuh understand? Di man nah send down and seh, "Yeah, put a shop deh pon di corner." Yeah. Dat youth have di potential fi do dat. Support him wid dat. Yeah, true. Put one taxi round deh so. Yeah. Yuh understand? Segregation youth dem a live. But deh pon dem ting deh. So di negative part a life, we nah work dat way, we nah go dat direction. No. Straightforward. Straightforward. Yuh understand? Positive notes. Realness. Realness. Negativity. A straight energy we a deal with, and real energy. Yeah. Yuh understand? So if yuh a part of the link, keep the link right. Yeah, for real. Prime example. Yuh done know seh if we link weak, it a go break everything. Yeah, for real. So we haffi keep the real link on. Yeah, man. And know seh we haffi put the differences aside. Yeah. And know seh positiveness we a deal with, upliftment. Yuh come back here, yuh reach out to the people, as the man dem seh. Look out for the poor and needy. Yeah, for real. People inna higher places shoulda do this. Yeah. But what? Dem life too busy. Sometimes dem waan do the thing too, but the people dem waan put confidence and trust in, let dem down too. Not that dem nah do. But the people dem put in front fi do the thing, a let dem down and nah push out, a push inna dem pocket and push out to the people dem close to dem family. So dem can spread the love and spread the joy. For real. All over. All over. Yuh understand? Yeah, yeah. Pick out a few, so the segregation come. But if yuh see the corruption, yuh understand? Yuh get a thing fi spread it and share it and what? Yuh a go spread it amongst yuh family and yuhself. It a spread inna the wider community. Sure. Can't work, no cause division and segregation. Nah, yeah. Yuh understand? So we a keep it real same way, we a do the right thing. And the people dem out there we a look on and everything. Continue. Yeah, pushing the support, yuh know? Same way, 'cause we give thanks to yuh. Yeah, because we a do the work fi yuh, and we a represent, and we a representing in the right way. Yeah, yeah. Yuh understand? Fi make a difference inna somebody life. Yeah, some change. So, love and strength. We can't tell yuh much thanks every day. Yeah. We get up and seh, bwoy, with all the dreams that we have to put this through, without the people out there, couldn't happen. Couldn't happen at all. And the good thing about it is that every day when we get up and look for something new, fi seh, what's new on the Jamaican life? Yeah, the update, yuh know? Yuh know, the update. Yeah. So it have now. Yeah. And yuh know, it's a positiveness. Positiveness. Because if a negativity, we don't want to see. No. And more time out of Jamaica, yuh all we do publicize the negativity and bad things about Jamaica. And the real thing and the real people, the real authentic people dem inna the community, we a try fi make a difference. Yeah. And a try fi uplift dem life and need the strength and power. It nah highlight. No, no. So as we seh, we go back to the grassroots, yuh know. A man without the knowledge and past is like a tree without root. Yuh understand? So in order fi know where we a go, we haffi know where we a come from. Of course. So we haffi use the past to shape the future, so that the future can be better. So right now in the present, we a make the difference. To the future. Man dem deh a do it. Yeah. We nah stray. We a keep it real same way. Beautiful. Yuh tell mi, yuh seh that finish. Yeah, true. We don't need no gun. Yeah. We don't need no gun. Yeah, yeah. We don't need no bad mind. We don't need no hate. We don't need no envy. That a bad energy that only a segregate us and a divide we. And until we see weself and change weself, because it start with you. True. You we a look on, it start with you fi make a difference. Yeah. And mi right yah so it start with mi. If mi can't love myself and show self love, how mi a go love the next man? True. I haffi learn fi appreciate myself before mi can appreciate others. Of course. Yeah. And many a we don't even appreciate we own self because we blind and we deaf. We nah see and we nah hear. And sometimes we see the truth and don't want to acknowledge it. Yeah. And know seh we wrong, we don't want to admit to it. We are blind. We know seh, bwoy, we nuh perfect. We messed up sometime. But yuh can reflect and look back and know seh, yuh know seh mi wrong and mi this. I change mi life and make a difference, right? Acceptance, yuh know? Yeah. Yuh know much a we bout the community a dead out. We born and grow bout yah. And all a we, we dead out bout yah. And we own youth dem we grow amongst we and deh amongst we a kill out one. Yeah, true. And nobody from out a road come and a do it. No. And we a segregate self and a kill out one another. Friends. And up to this time, people still up deh. And a still a send down one tool and one this. We kill we out same way. We nuh realize and know weself all now. All now. Eh? So dem likkle bad energy deh. We don't even want dem man deh bad energy. Yeah. Run it out. Yeah, we nuh want dem man deh bad energy. So if yuh know seh a positiveness yuh a deal with. Come on board. Upliftment. Yeah. And dem thing deh. Yeah. Come on board. Come on board. Join this now. Right, we a deal. Make a difference in your life. Positive movement. Yeah, you out deh weh a send down the gun dem and a cause segregation and the division. Yeah. Change your thing now. Yeah. Send some money towards this right now. Yeah. Change somebody life inna Trench Town, 'cause we deh yah. Make a difference. Make a difference right now. You out deh right now. Mi know yuh a look on it, 'cause yuh up deh, yuh know. Yuh love weh a gwaan, yuh love weh we a do too, yuh know. Yeah. You love weh we a do. So hear mi a seh. Make a dream come true. Send down something, man. Yeah, man. Make somebody smile this morning. Yeah, man. Mek somebody sleep well tonight and glad to wake up a morning and feel different in himself. Change yuhself and change somebody life right now, my brother. So yuh see yuh, a yuh mi a lef. Yuh start yuhself, mek a difference. And all a unu weh up deh a watch, we love unu and appreciate unu and love unu endorsement. And all unu a do fi mek it work. Continue di dream. Di dream thing nah fail, yuh know. Nah fail. Ever deh. Fi mek di strength and continue di journey. Nuff love and respect, man. Maximum respect. Yeah, man. Yeah, man, bye, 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 man. Aye, boy, yeah. Yeah, man, whoa, whoa. Whoa, whoa. Yeah, man, 'cause yuh know, good life thing, yuh know. Yeah, man, too much smoke. Yeah, man, di pot ready, yuh know. Alright, then. Yeah, man, come tek a zoom. So I go on the pot. Yeah, man, 'cause, yuh know. Yeah, man, up and running, yuh know. Yeah, man. Everything, yeah, man, go. Government. Up inna di kitchen. Yeah, man. So yuh seh yuh waan see di pot dem? Yes, sir. Yuh know, thing a fi go on, fi see wah a go on, man. Eeny, meeny, miny, mo, catch a puppy. Right. Which one first yuh waan look inna? Rice. Yuh want to let it go. Eeny, meeny, miny, mo. Alright, which one? Man, kinda easy, yuh know. Whoa. Yeah, man. Return of the Jedi. Yeah, man, 'cause I want more spikes than the first one, yuh know. Yeah, weh di next, weh di next one deh? Yeah, man, I give dem one, one, man. Yeah. One, one. Yeah, man, yuh see. The Italian spikes. Yeah, man. So, what, look at the next one now? Yeah. Alright. The next one. Italian spikes. Yeah, man, son. Yeah, that one, yuh walk, but yuh finish it right away, yuh know. Yuh finish it right. One piece of sliced fish pon top. Yo. Oh, mi a tell yuh, man. Yeah. Bossy. What that one a name? Yeah, man. German spice. Yeah. No, di same Italian spikes, yuh know, but we go put piece of England inna it, yuh know. Yeah. Yeah, man. It's a slice fish, yuh see? That we say England inna it. Yeah, man. Yeah, England. And the sliced fish. Yeah, man. Yeah, man. Yuh waan see Rash, man? Come look pon di thing, man. That's that white, yeah, man. So yuh think seh, man. Italian spikes. Yeah, man. Italian spike. Yeah, man. Good life food. Yeah, man, yuh see that, Rash, man? Yeah. That's rice and peas now. Whoa. Yeah, man. Yeah. Yeah, man, yuh see mi a seh? Peas dem a ball out. Yo, you, whoa, peas dem a ball fi murder. Mi a stir it up, man. Yeah, man. A stir it up, man. Yeah, yeah, a ball out. So this time it red. Yeah, man. Proper now, 'cause, yuh see mi? Jamaican this time. Yeah, man, Jamaican peas this time, yuh know. 'Cause we know how our peas rich and fi dem own, sir, yuh know. Yeah. Whole heap a, yuh see mi a seh? Yeah, man. Yes, sir, man. And so we good rice and peas. Yeah, man, yuh see, Rash, man, man, yuh see mi a seh? Yeah, man. Scallion and mi thyme and mi just want to, yuh see him? And look pon it, yuh know him finish. Yeah, yuh mean? See, I say that. Mek di worm dem a ball out pon di video. Yeah, man, 'cause people seh dem thing dem worm. Right now, di worm dem a ball out right now. See, dem look and see wah a go on. Yeah. Full. See that? Full. Yeah, man. So get di plate dem and line dem up now, man. Yeah, man. Yeah. Soon line dem up, man. Gin plate deh. Yeah, man. So we are getting some plate now. Yeah, man. Keen a proper thing, man. Yuh see it? Yeah, sir, man. Wow. Wow. Italian spikes. I don't know. Yeah. Glass, yuh know, 'cause, yeah. See, I seh, yeah, man, glass, yuh know. Put on my big chain, man. Yuh see mi a seh, car? Yeah. Yeah, man. Can't man, right chain right now, 'cause I'm fresh up here. Yeah. Yuh see mi a seh, later. Yeah, man, big chain. Greater. And look more, man, 'cause I'm greater too. Greater, yeah, man. Greater. Yeah, see man. There. Whoa. Whoa. Yuh see? Whoa. Yeah, man. Yeah, no. Get the next one, yuh know, two. So mi get the next one. Yeah. New York, New York, two place I go see New York, yeah, back, yuh see? Yeah. Yeah, man, New York, New York, New York, New York, yuh see? Twice, yuh know. Yeah, man. Yeah, mek di worm dem a ball out right now, mi see all a pot deh. All right. Ready. Worm a ball out now, just get di plate dem, I line up di man dem, di warrior dem now, and seh, whoa. Whoa. Give dem some food now, di bass and some man. Listen, I seh, car. What you mean? Yeah, man, listen. We seh, bust di laugh, and di boy a laugh, guy. Yo. Boy, yuh see that one deh. Whoa, mi a tell yuh, man, yeah, man. Yeah, man. People, man, keep up and running, man. Yeah, man. Yeah, man. See, show dem again. Yeah, man, so next view deh. Oh, yeah, man. Yeah, man. Beauty. Beauty, di rice too, yuh know. Jah, Jah. Yeah, man. Yes, sir, man. Yeah, man. Boy, yuh the real Italian Spikes. Yeah, man. Wait till the fans dem roll in, man. Dem a come fi the Italian Spikes itself. Apple pie, see mi, I'm around mi dinner table fi sit down right now, yuh know. Yeah. Proper food yuh eat inna apple pie, yuh hear that? Shit. Yeah, man, round mi dinner table fi sit down right now, yuh know. I tell her, yeah, man. Italian Spikes. Round mi table fi sit down right now, yuh know, have mi knife and mi fork and mi spoon. And we have to have spoon too, yuh know. Yes, yeah, man, yuh see, sit down on the table. Yo, John, no apple pie. Wait till when dem see how the shop fix up. Wait till it, yo, apple pie, watch it. Watch a nice thing, watch it. Ah, when the shop upgrade. Yeah, man, tell mi upgrade, man, a more thing, man. More thing when yeah, man, 'cause we nuh gone nowhere, yuh know. Yeah, we deh same way. Yeah, man, yuh see it. Whoa, whoa. Yeah, man. Yes, shit. Right, Italian Spikes in the shop. Yeah, man. Yuh see mi a seh? Yeah. We flying up again, 'cause yuh done know something. Up and running. Yeah, man. Charge up and running now, yuh know. We go sort out the plate dem, yuh know. All right, all right. Everything up and running. Oh, all right. Whoa. Right, go on now, see there? Get it, shit. Yeah, man, yuh see? Forget there, is in, Joe? No, yuh already there. Yuh already there. Already there, all right. Yuh already there. Yuh know, I just it fi reach. All right. All right. Ship dock. Ship dock. Yeah, I just cruise. I just hear mi. The ship already reach, I just cruise member dem fi come in. Yeah. Yeah, man, the ship dock, yuh know, right pon Third Street, yes, on the corner, ship. Yeah, yeah, man. Right pon Third Street. Yeah, man, yuh done know the style already, the ship just dock, yuh know. What is rain? Jah Jah. Shut up. Yuh can't ask mi fi the shirt, mi haffi link the man who a deal the thing. Keen a bring dem in, yuh know. I'm keen alive. Yeah, yeah. Talk to mi now, Joe, yeah, I love the thing. Yeah, I said, man, go print some more. Yeah, go print some more, man. Print some more. Nah, John, man, I keen, I don't like one blow or some man, one. Yeah. Keen a print dem, yuh know. All Jim nuh get none. All Jim, all that even mi nuh get none. Keen nuh get none. About you see him? Yeah. Keen nuh fi get none. Yeah, man, 'cause the dock, the ship dock already, yuh know, 'cause we nuh start share no food yet, yuh know, 'cause plate dem haffi come in and the youth dem haffi line up one, one and two, two, yuh know. Yeah. Furthermore, we nah go two, two, yuh know. Twice. Twice. Yeah, man, crouch. Twice, twice. Yeah, man. New York, New York. Ah, New York, New York. Twice, twice. Get the plate dem. All right, then. Yuh know, star, mi a tell yuh, Jah Jah. Just take up mi glass and seh mi a do the good life thing and it just broke off inna mi hand, yuh know what happen. Yuh see mi a seh? Yuh know, star, mi bend dada. Yuh see mi a seh? But watch yuh face same way, man. Yeah. Can work, yuh know, can work. What yuh mean? Whoa. Yeah, man, see that? Yeah. Done. One side off, one side on. Yeah, man, can work, man. Whoa. Yuh see mi? Yeah, man, mi gentleman. See, that it a work. It a work, man. No, man, what they say, they hit mi a pie to show yuh. No, no, like yeah, man, gentleman, can work, yuh know. Yeah. Get a Chris one again, man. Yeah, yuh see mi a seh? Yeah, Italian Spikes, yuh know. So yuh know seh everything a go work. Yeah, man. Work, man. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Yeah, drop off. Yuh know people gone still, but yuh know, mi love it still, no, but what? I get a different one, man. Yes, yeah, sure. Man. Apple pie, so yuh make happen. Yeah. My glass all broke, 'cause John, tell if yuh look and can't see any. Yeah. Can't see apple pie, watch it. Yeah, oh, shell out. Man. Look, it broke down, yuh see? Yeah, well, yeah, make it work. Too long, I can't see, I put on my glass and just broke off. Yeah, yeah. Yeah, man, apple pie, man. Yuh see mi a seh? It's nothing, man. Up and running, man, yeah. Up and running. Yeah, man. Plate dem a forward. Watch your face, people, man. Can get it back up and running, man. Yuh done know. It's a one this time. All right. Whoa! Whoa! Yeah, man. See that? Work, man. That work. Yeah, man. Take your lighter, boy, and you light up the slipper, it's still a blaze still. Straight, yuh see it, brother. Yeah. Rain start falling in Trench Town. And some a dem a di people dem like overseas, yuh know, fi hear when di rain a beat pon di house top. Yeah, man. Natural. Okay. Raining. Already, mi a mek, try to go deal wid my thing, 'cause yuh come down a town, come deal wid my thing, right a Water Street. Yeah. Yeah, man, mi know di KCC deh so. Okay. Yeah, man, yuh come mad up down deh so, man. Sure. I seh, car park. Yeah, yeah. Yeah, man, yuh come film it to see him. No, sir, our thing see him. I, mi a tell di boy nuh go down. No, yeah, sir. Our thing, yuh know, 'cause some steam fish and dem thing deh a go on run more time. Yeah, man, from mountain time, 'cause a just from Monday to Friday. Yeah. And mostly lawyer people and di KCC people and tax people and, yuh know, stamp office people dem a deal wid, isn't it? Look, yuh can't tell by the one. Ah, Venetia. Venetia? Yeah, man, watch here. More than the one, the first one I buy now. 25 one, the next one, 20. 18 one, 12. 620. Sophia nuh have nothing round him, man. Come on, come on, come on, stir him up, yuh know. Hold it, sir. Too late now. Too late. No, man, pepper that thing, I just chop two piece of it and stir it. Warm it and stir it, man. Alright, di two weh him want. Alright, weh mi a seh? So how much yuh want fi di three a dem? 'Cause 30 wi haffi give fi di three a dem. Same thing, yeah. But di rain a go fall, man. Play cool. Clean lime and food, yeah. Let dem know weh deh. Bramwell. Yeah. Yeah. Good life, yuh know. See dat, yuh see dat, yuh see dat menu yah? Wi eat it wid dumpling yesterday, yuh know. It did bad yesterday, yuh know, but today wid di rice and peas, it mek it badder. It get badder. See chef deh, him do it, man. Italian spice, so a good life, yuh know. Yeah, like. See mi a seh, good life thing, man. See mi a seh, when di program a gwaan good. See, so di man dem haffi eat good food. From once di program a gwaan good, man dem haffi eat good food, so it nuh stop yah. So big up all a di sponsor dem, yuh know. Yeah. Out deh weh a do di maths. See, di maths a do good. Yuh see mi a seh? Yeah. Big up all a who a donate. Donate and all a who a support di thing, yuh see. Yeah, yeah. But wi need fi get Wray and Nephew on di boat, 'cause di man dem a drink a lot a rum round here. Yeah. Yuh hear dat? Dem even come help out some people. Come help out some situation, 'cause wi a drink a lot a unu rum. Yeah, sponsor unu. Sponsor, wi a look a sponsor from J Wray and him nephew. Yeah. Yuh see mi a seh, help three a dem develop some less fortunate house now. Alright, inna di place, 'cause a dat wi deh pon right now. Good life. Wi just a go round and a do di maths at di right level. Yuh see mi a seh? Yeah, yeah. Tell dem don't thief di laughter, 'cause a Kartel give wi, yuh know. Yeah. And a give wi fi give wi. Wi just keep it. Yeah. Yuh see mi a seh? Big up all a who a support di thing again, as weh wi seh. Good life, 'cause good life a good food. Yeah. Italian spice. Yuh see mi a seh? Spikes. Spikes. Yuh know seh spice, a spikes. Spikes. Yuh see mi a seh? Yeah. Yuh see mi a seh, dem seh no bone inna di mackerel, yuh know. So, mackerel, boneless. Boneless mackerel this. Yeah. And come like a di breast part a di mackerel this. Yeah, yeah. Bone breast. Di breast part. Italian spikes. Yeah, man. Nah lef back inna di pot, yuh know, everything a come out, yuh know, so. See, mi think a likkle tilt, yuh know. Yeah, man. Good life. Yeah, man, a so it is. Good life, yuh know. One program. One program. Yeah, man. I want this one, you know. Yes, I hear that. Yeah, man. Large. Yeah, man. Go large. Yeah, man, mi a tell yuh. See, I put a nice food and I eat none. Yeah. After you eat. You appreciate? Right. Go large. Man bowl, man. Mister Go Large himself. Yeah, man. I want to feel nice, you know? Yeah. Whoa. Whoa. Yeah, man. Oh, nice. Go large. People in the yard. Straight. I'm a Mister Ghana over there. Go large. Apple pie. Tall P, yeah. Power Tall P. If there are spice. Spikes. Spikes. Yeah, spikes. Wow. Plate look colorful. Beautiful, my general. Yeah, man. See it, yeah. Yeah, Pharaoh Dan. Fast, yeah. One life. Good life. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed the YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.